كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال، асхьабо дийцина, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى. Адам кхетта долу хӀуманах ду хьуна, хьалха дӀадахана хилла долу пайхамаралла дуй, нубувва, и цунах, то есть пайхамарш а баьхкина цара дийцина хӀуманах адам кхеттарг ду шуна, хӀун ду иза? إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Нагахь санна хьо эхь хеташ вацахь, хьайн лаьарг де. رواه البخاري. И хӀун боху ду? Хьайн лаьарг де боху дац шуна иза. إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Хьо эхь хеташ вацахь, хьоьгахь эхь дацахь, хьайн лаьарг де. Иза хьайн лаьарг де, тӀаккха хьуна любой дан мегаш ду боху дац шуна. Иза хӀун боху ду? Адам нагахь санна эхь хеташ дац, эхь дац цуьнгахь, цо хӀуъу дийр ду боху ду шуна иза. Хьоьгахь эхь дац нагахь санна, хьайн лаьарг дийр ду ахь боху ду шуна иза. То есть хӀуъу дийр ду боху ду, эхь хеташ хила везаш ву стаг боху ду шуна иза. Кхетий вай? Так, иза доцу хьадис дара, кхин цхьаъ ду, жимма хьадис. Раз шина дешцийний. عن أبي عمرو، وقيل أبي عمرة، سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا. Иза накъосто элира элчанега, Ӏалайхиссалам: «ХӀай элча, ахьа ала соьга ислам дин чуьра цхьа хӀума, цхьа дош даккха ала шега бах, цхьа хӀума ала шега, لا أسأل عنه أحدا غيرك, ас кхин цхьаьнгге хоттур доцург ахьа ала соьга, то есть хьоьгара бен хезар доцуш долу хӀума ала соьга», — элира цо. قال, элчано элира, Ӏалайхиссалам: قل آمنت بالله ثم استقم، رواه مسلم. Ахьа ала, элчано элира цуьнга, ахьа ала, со ийман диллина ву, со бусулба ву, ثم استقم бах, юха нисло бах. То есть бусулба дин чу гӀолла, кхидӀа а нислой, гӀарт али, дерг важибаташ, дерг суннаташ лелош чекхвала, хьарам хӀумаш Ӏаддитий боху ду шуна иза. Так. Иза тоийти вай?